5. Allah menguji manusia situ Allah menguji manusia. Ujian itu ada berbagai-bagai tujuan. Ada kalanya untuk tujuan menghukum manusia kerana kesalahan dan dosa yang telah dilakukan olehnya. Ada kalanya untuk tujuan membuang kecacatan orang itu dan membersihkannya. Ada kalanya pula untuk meninggikan taraf orang itu supaya dapat bersama orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian yang mengalami berbagai-bagai hal dan maqam. Mereka ini telah mengembara di padang bencana dan kesusahan dengan menunggang kenderaan kasih sayang Allah. Dan ditiup dengan angin bayu penglihatannya yang lemah lembut terhadap pergerakan dan sikap mereka. Kerana ujian itu bukan hendak mencampakkan mereka ke neraka, tetapi sebaliknya dengan ujian Allah. Sebaliknya dengan ujian, Allah menguji mereka untuk memilih mereka dan meneguhkan keimanan mereka dan membersihkan mereka agar terbeza iman dengan kufur, tauhid dengan syirik, tauhid dan syirik. Dan sebagai ganjarannya orang itu diberi ilmu, rahsia dan nur. Apabila orang-orang ini telah bersih zahir dan batin dan hati mereka telah suci, maka orang itu akan jadi orang-orang pilihannya dan kekasihnya dan mendapat rahmat di dunia dan di akhirat. Dalam dunia ini melalui hati mereka dan di akhirat melalui jasmani mereka. Oleh itu, bala bencana itu adalah sebenarnya pencuci atau pembersih daki-daki syirik dan memutuskan perhubungan dengan manusia dan keduniaan dan hawa nafsu kebinatangan dan keiblisan. Dan juga menjadi alat untuk menghancurkan bangga, sombong dan tamak haloba, serta menghapuskan niat yang bukan kerana Allah dalam membuat ibadat. Umpamanya beribadat kerana hendakkan syurga atau sebagainya. Tanda ujian dengan cara hukuman ialah hendakkan sabar apabila datang ujian-ujian itu dan meratap serta merungut kepada orang lain. Tanda ujian dengan cara pembersihan dan pembuangan kelemahan ialah adanya kesabaran yang baik tanpa rungutan dan menunjukkan kesusahan kepada orang lain dan tanpa keberatan untuk membuat suruhan Allah. Tanda ujian untuk meninggikan taraf ialah adanya kerelaan dan kesukaan hati dan kedamaian terhadap lakuan Allah, Tuhan seru sekalian alam. Dan diri sendiri pun hilang dalam ujian itu, sehinggalah masanya ujian itu akan tamat. Kemudian kata musannif, syarahan yang ke-46. Nah, kita ada sikit lagi syarahan ini untuk kita habiskan, syarahan ke-45. Terakhir kita berbincang, kita mengaji tentang apa ya? Tentang bagaimana bersyukur. Itu kita mengaji kan. Kita belajar tentang bagaimana bersyukur dari perspektif, dari pandangan mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala melalui kitab Fathul Ghaib. Jadi sekurang-kurangnya kita ada tip di sana. Macam mana kita mau syukur dengan kesenangan yang dilimpahkan Allah kepada kita. Macam mana kita mau syukur dengan
anggota badan yang sempurna yang dianugerahkan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi pada keseluruhannya tahu sudah kita. Ya. Pada keseluruhannya, dan kita simpulkan bahawa syukur itu tidak lari daripada kau meninggalkan dosa, kau meninggalkan maksiat dan kau melakukan taat, betul kan? Nah, tidak lari daripada hal itu. Nah, ini berarti orang-orang yang tidak melakukan taat dan tidak meninggalkan maksiat, nah mereka sebenarnya tidak bersyukur. Itu terkait dengan apa? Terkait dengan anggota badan kita, kan? Sisi lain, nah terkait dengan kesenangan kita, nah kita tidak infak, kita tidak sedekah, kita tidak memberikan kepada orang yang memerlukan dan sebagainya, kan? Nah itu termasuk tidak bersyukur dengan kesenangan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, dua hal ini boleh menjadi dasar kepada kita untuk menjalani hidup ini. Faham tak? Nah, boleh jadi dasar sudah. Nanti pulang ke Sabah sana jual jadi kaya. Bagangnya ada 10 biji. Kan? Bagangnya saja ada 10 biji, bootnya ada 56 biji. Kan? Tolak orang punya semua dia. Kan? Nah, jangan lupa Jul, kesenangan yang Allah SWT anugerahkan padamu, tanda syukurnya adalah kau menginfakkan, ya kan? Menafkahkan, mensedekahkan, begitu, kan? Nah, begitu juga dalam hal-hal yang lain. Nanti bangkil pulang sana, dia mata lagi terang mata dia, telinga dia lagi power, kan? Anggota badan dia semua power. Nah, jadi kau perlu bersyukur bangkil dengan apa yang Allah Ta'ala anugerahkan padamu. Nah, jangan kau duduk saja dalam bilik kau main game saja, kan? Tidur saja, kan? Jadi kau perlu bersyukur, gitu kan? Nah, ada caranya bersyukur. Nah, mudah-mudahan ini menjadi panduan kepada kita. Faham tak? Dan kesimpulannya boleh disebut sudah tadi, syukur apapun ya, syukur sama ada dengan kesenangan yang dianugerahkan Allah kepada kita, atau dengan anggota badan yang sempurna dianugerahkan Allah kepada kita, tidak lari daripada taat kepada Allah, taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni melakukan yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang. Nah, jelas sudah. Okey. Dan terakhir kita diajak oleh musannif kita, pada dasarnya Al-Quran mengajak kita, ya kan? Al-Quran mengajak kita, Nabi SAW juga mengajak kita. Nah, musannif juga kemudian melalui kitabnya mengajak kita supaya secara langsung ya, menjadikan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran itu sebagai ikutan. Nah, ada 4 golongan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Pertama, nabi-nabi, kan? Nabi-nabi Rasul. Yang kedua, siddiqin. Yang ketiga, syuhada. Dengan makna yang jelas ya, bukan orang mati syahid di situ. Syuhada dengan makna orang yang menyaksikan, dan maksud menyaksikan di situ ialah dia menyaksikan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang menyaksikan jamal, jalal, kamal, gitu telah kita bahaskan itu. Nah, itu syuhada. Dan yang keempatnya adalah salihin. Orang-orang yang saleh, orang-orang yang baik. Nah, tadi boleh bilang sudah, Al-Quran menganjurkan kita supaya bertemankan mereka, gitu kan? Merujuk kepada mereka, mengikut mereka. Nah, baginda Nabi kita SAW juga menyarankan supaya kita berteman kepada mereka, mengikut mereka, bersuhbah dengan mereka. Nah, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala merakamkan hal yang sama seperti mana diajarkan oleh Al-Quran dan oleh baginda Nabi SAW kepada kita yang mengikutinya, supaya menjadikan 4 golongan ini sebagai rafiq. Wa hasuna ulaika rafiqa. Rafiq dengan makna saudara, tapi rafiq kita lebih tepat kita gunakan dengan perkataan suhbah, kan? Menjadikan mereka ini sebagai suhbah.
ya kan? Sebagai orang yang bukan orang, tidak semestinya orang kan. Sohbah artinya kita menumpang. Ya kan? Nah, boleh saja kita menumpang anbiya dengan merujuk kepada sunnah mereka, gitu kan? Boleh saja kita menumpang kepada orang-orang siddiq, ya kan? Boleh saja kita menumpang orang-orang syuhada, gitu kan? Dan boleh saja kita menumpang orang-orang salihin. Nah, jangan kita tumpang lain daripada itu. Nah, kalau menumpang itu kita bilang apa? Sohbah tadi kita bilang kan? Jangan kita menumpang orang selain daripada itu. Nah, yang kita tumpang itu hisap gam. Yang kita tumpang-tumpang itu hisap syabu. Yang kita tumpang-tumpang itu siapa apa lagi, Jul? Hisap exhaust motor. Yang kita tumpang-tumpang itu apa? Nah, macam-macam dia orang hisap sekarang kan? Jadi, kalau itu yang kita tumpang, nah, Masya Allah, rugi kita berdunia, rugi kita di akhirat. Kan, Jul? Nah, nanti kamu orang pulang, tempat kamu orang masing-masing, sama saja keadaannya. Carilah orang-orang yang 4 yang kita sebutkan tadi. Mana mau cari Nabi? Mana mau cari Nabi-Nabi ini? Nah, cari orang yang mengajar kita tentang Nabi. Misalnya. Itu kan? Orang-orang yang membaca hadis-hadis Nabi, pesanan-pesanan Nabi. Nah, itu. Jelaskah? Kenapa? Karena orang-orang ini dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang kita pernah baca, wa hasuna ulaika rafiqa. Karena mereka-mereka ini adalah saudara-saudaramu, teman-temanmu yang terbaik. Nah, cari orang seperti itu. Jul, ya, jangan cari seperti komik, Pak. Sekalipun dia duit banyak, kaya sudah dia, karena dia kerja security. Jadi kerja security, kaya sudah dia. Ada orang mau komik kah? Mau kasih menikah dengan komik, mau kah? Kau Fas, ku rekomenkan dekat komik. Kenapa tidak mau? Kaya sudah dia, kau ni. Abang angkat. Kamu orang pandai, abang angkat, adik angkat, kakak angkat, terangkat. Pandai saja, ha? Jangan berabang-abang angkat di sini, ya. Aku tidak mau itu. Tahu ku kasih menikah terus. Abang angkat, tidak abang angkat, ku tidak peduli, Pak. Mas kawinnya tanah-tanah, batu-batu itu saja kita ambil. Najul? Tahu? Adakah? Ada abang angkat kah? Siapa diangkat kau siapa? Ada, aku kasih menikah saja di sini. Nah, kau berapa orang sudah? 3 orang sudah bini kau. Hero, Pak. Okey. Nah, kita sambung. Allah menguji manusia. Itu tidak dapat dilari, tidak dapat dinafikan lagi. Allah Maha menguji. Hal ini Allah Subhanahu wa taala sebut langsung di dalam Al-Quran. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Fata'ala Allahul Malikul Haqq ila akhir ayat. Kan? Surah apa ya? Ahasiban nas. Dalam alif lam ra itu. Kalau tidak silap boleh juzuk yang ke-27 28. Nah, tengok di sana, Pak. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia menyangka? Nah, itu terjemahannya. Apakah manusia menyangka, mengira bahwa mereka ditinggalkan begitu saja? Maksud ditinggalkan adalah diciptakan kemudian dibiarkan begitu saja. Wahum la yuftanun, sedangkan mereka tidak diuji. Ya kan? Tidak diuji. Jadi ayat itu secara langsung menunjukkan kepada kita bahawa Allah akan menguji. Ya kan? Allah akan
menguji hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala akan menguji manusia. Dan sampai-sampai ada ulama mengatakan ada tiga golongan manusia yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid pernah cerita itu kan? Satu golongan, pada dasarnya semua manusia diuji ya, termasuk para nabi rasul. Nah, satu golongan mereka berjaya melalui ujian Allah Subhanahu wa taala dan selamat. Akidah mereka, iman Islam mereka selamat. Satu golongan lagi, mereka yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi mereka rusak. Walaupun mereka rusak, nah nanti mereka boleh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat dan sebagainya. Dan satu golongan yang ketiga, mereka juga mendapat ujian Allah Subhanahu wa taala, bahkan mereka terus rusak dengan ujian itu. Nah, berarti ada tiga golongan. Khalid pernah ajar ini. Pernah cerita ini kan? Jadi, golongan yang pertama, mereka menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala sama saja, tapi ujian itu sedikit pun tidak menggugat mereka. Bahkan mereka semakin teguh, semakin kuat hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Manakala golongan yang kedua, nah mereka menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala, kemudian rusak mereka. Hanyut mereka. Hanyut, rusak, jadi macam-macam mereka. Nah, kemudian mereka mendapat kesedaran dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu golongan kedua. Dan golongan ketiga, nah golongan ketiga sebaliknya rusak terus mah. Rusak terus. Faham kah? Nah, jadi kita perlu sedar dalam hal ujian. Nah, kita perlu melihat kepada tiga perspektif yang telah kita sebutkan. Karena ujian Allah Subhanahu wa taala ini menurut ulama berlaku terus. Kau baguskah, kau tidak baguskah, macam mana pun keadaanmu berlaku terus. Jelaskah? Nah, sampai kita mati. Bahkan hidup itu sendiri, hidup dan mati kita itu sendiri adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru apabila kita faham bahawa ujian itu berlaku terus, nah maka kita perlu meletakkan diri kita di posisi-posisi yang selamat. Jangan kau jadi yang ketiga itu. Nah, hancur terus, kau binasa terus. Nah, begitu juga sedaya upaya kita jangan jadi yang kedua, jadi yang pertama itu. Jelas kah? Jadi yang pertama itu. Nah, yang kedua itu pun kita tidak mau, Pak, jika boleh. Faham kah? Nah. Okey. Jadi kata musannif, Allah menguji manusia, ya. Itu adalah sunnatullah. Sunnatullah. Sedangkan para nabi rasul pun Allah Subhanahu wa taala uji mereka. Ini kan kita. Ya kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala menguji. Maha menguji. Nah, ujian itu ada berbagai-bagai tujuan, sedangkan ujian Allah Subhanahu wa taala itu ada berbagai-bagai tujuan. Nah, kata setengah ulama, orang-orang arifin, nah mereka tahu apa tujuan Allah Subhanahu wa taala uji. Ya kan? Nah, kita ini orang-orang apa? Kita ini orang-orang arifin pun tidak, Pak. Kita ini orang-orang jahil, ya kan? Orang-orang di posisi awam itu. Tahukah posisi? Ada berapa posisi? Ada berapa posisi? Ha? Ada berapa? Nah, kau sebut satu-satu. Nah, sebut, Pak.
Betul ke Jul? Nah, kau ulang Mizi, kasih kuat suara kau. Hmm. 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 Nah, Makil, kau pernah dengar ke itu? Pernah dengar kah? Nah, aku tanya saja, kau pernah dengar ke itu? Wah, bagus Bang Makil kalau pernah dengar. Okey. Ujian itu ada berbagai-bagai tujuan. Nah, Allah Subhanahu wa taala tetap menguji hamba-hambanya yang bernama manusia ini. Khususnya, sebagian ulama bilang bukan manusia saja, bahkan seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala diuji. Nah, ada ulama tafsir dalam kitab apa ya, Walid baca sudah tafsir itu, mengatakan haiwan pun diuji. Nah, pernah haiwan itu diuji bagaimana? Antaranya adalah kelaparan satu hari cari makan tidak dapat. Nah, mungkin begitu kan? Nah, kalau haiwan itu diuji, maka kita manusia lebih-lebih lagi kan? Okey. Jadi Allah menguji manusia, ujian itu ada berbagai-bagai tujuan. Nah, ujian Allah Subhanahu wa taala itu ada berbagai-bagai tujuan. Para ulama pernah menggariskannya paling sikit ya, kita sebut paling sikit. Dua tujuan. Satu, untuk menjadikan kita hamba yang taat dan meletakkan kita di dalam kebaikan. Yang kedua, untuk menjadikan kita hamba yang maksiat dan meletakkan kita di dalam keburukan. Nah, itu paling masyhur di kalangan ulama. Faham tak? Jadi satu, meletakkan kita dalam kebaikan. Nah, dengan ujian itu kita jadi bagus. Kita jadi baik. Nah, satu yang kedua, atau meletakkan kita terus dalam keburukan. Nah, ada apa? Orang yang semakin diuji, semakin buruk dia. Menurut ulama yang membahaskan, antaranya ialah Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mengatakan, selalunya orang yang semakin diuji semakin buruk adalah orang yang diuji dengan kesenangan. Faham tak? Kalau diuji dengan kesusahan, bukan tidak ada yang menjadi buruk dengan sebab kesusahan, tetapi secara umumnya orang yang diuji dengan kesenangan, nah lazim lupa daratan, tidak sedar diri dan sebagainya, berbanding orang yang diuji dengan kesusahan. Faham tak? Okey. Ada kalanya untuk tujuan menghukum manusia, kerana kesalahan dan dosa yang telah dilakukan olehnya. Jadi ujian itu kadang-kadang, ada kalanya bilang kan, kadang-kadang bertujuan menghukum manusia. Ini juga dibahaskan oleh para ulama. Kan? Dengan maksud Allah menghukum kita di dunia, supaya kita terbebas di hari akhirat kelak. Nah, di sana Allah menghukumkan kita dengan kepayah. Allah menghukum kita dengan kesusahan. Betul kan? Allah menghukum kita dengan berbagai-bagai, supaya kita terbebas di hari akhirat kelak. Anda berbanding kita akan dihukum di hari akhirat kelak. Nah, begitu. Faham kah? Ada kalanya untuk tujuan menghukum manusia kerana kesalahan dan dosa yang telah dilakukan olehnya. Pun begitu, Allah tidak sewenang-wenangnya menghukum hamba, melainkan hamba itu berdosa. Itu kan? Maha pengasih Allah Subhanahu wa taala mengatasi segala-galanya. Nah, kerana dosa kita, ada dosa, nah kerana itu kita dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya untuk tujuan membuang kecacatan orang itu dan membersihkannya. Ada kalanya
selain daripada kita dihukum kerana berdosa, ada kalanya untuk tujuan membuang kecacatan orang itu, membuang kecacatan kecacatan ruhaniyah. Kecacatan apa? Ruhaniyah, nah begitu. Ada kalanya untuk tujuan membuang kecacatan ruhaniyah orang itu dan membersihkannya. Nah, jadi ada kalanya ujian itu bertujuan untuk membersihkan kita dengan membuang kecacatan ruhaniyah kita. Nah begitu, paham tak? Apa antara kecacatan rohaniah? Boleh sebut kecacatan itu kadang-kadang keliru kan? Kecacatan rohaniah apa? Tahu tak? Kuat sikit buat Mizi, kau ni macam perempuan saja. Ada telur ke? Ada telur cakap kasih kuat sikit buat. Apa aku tanya tadi? Kulit pun sakit ni sebenarnya. Tadi krem perut. Tengah-tengah memandi krem perut. Aduh. Apa tadi kau bilang, Mizi? Nah, soalan Walid tadi apa? Kecacatan rohaniah. Kecacatan rohaniah apa? Itu saja. Okey, Pak. Sekurang-kurangnya. Nah, itu kecacatan rohaniah kita. Okey? Ada kalanya untuk tujuan membuang kecacatan. Boleh sebut betul kah? Bunyi macam salah saja. Ada kalanya untuk tujuan membuang kecacatan orang itu dan membersihkannya. Nah, membuang sifat apa? Mazmumah. Nah, itu. Nah, kerana sifat-sifat mazmumah itu adalah sifat-sifat buruk, sifat-sifat keji yang mungkin banyak ada pada kita. Itu kan? Dan membersihkannya. Jadi apabila Allah Subhanahu wa taala membersihkan kita daripada apa ya? Daripada sifat-sifat mazmumah itu, nak bersih kita. Maka itu dipanggil rohaniyah yang bersih. Rohaniyah yang bersih akan membawa kepada jasmaniyah yang bersih. Nah begitu kan? Nah, kalau rohaniyah hanya kotor, maka jasmaniyah hanya juga akan kotor. Kalau jasmaniyah hanya kelihatan bersih, sedangkan rohaniyah hanya kotor, nah itu alamatul munafiqin. Itu tanda-tanda munafik. Jelas kah? Nah begitu. Nah munafik ini boleh berlaku kepada siapa-siapa saja. Tidak kira siapapun kamu, tidak siapapun orang itu, nah boleh berlaku. Okey. Ada kalanya pula untuk meninggikan taraf orang itu. Ada kalanya untuk meninggikan taraf. Meninggikan ay menaikkan. Meninggikan ay menaikkan taraf orang itu. Nah, naik kan? Taraf naik. Hal taraf naik ini kita belajar di dalam ada dua versi ya. Satu versi maqamat. Nanti kita belajar panjang tentang versi maqamat. Nah, paling kurang yang kita belajar itu apa? Awam, muhafizin. Itu kan? Aduh. Mau bangun sakit, Pak.
Yang ini. Betul kan? Nah ini. Muhafizin. Silap. Apa? Tawabin. Ha? Boleh terlupa sudah ni apa? Kemudian? Muhafizin. Kemudian? Muqarrabin. Kemudian? Salihin. Kemudian? Syuhada. Kemudian? Siddiqin. Kemudian di atas ini Anbiya. Nah. Dibilang maqamat. Okey. Jadi, bila kita sebutkan tadi itu, ada kalanya untuk meninggikan taraf orang itu. Nah, meninggikan taraf berarti meninggikan, menaikkan, sama saja maknanya kan. Nah, mau naik taraf kita, taraf kerohanian. Nah, jangan kau bilang taraf itu taraf jasmania. Taraf jasmania caranya lain, kan? Nah, bangkil pulang-pulang dia diangkat menjadi ketua menteri Sabah. Nah, itu tarafnya. Kerana dia apa partinya di sana? Dia masuk politik, wah. Dia masuk politik, wah. Dia masuk politik, jadi dia diangkat jadi ketua menteri Sabah. Nah, itu cerita lain. Itu tidak termasuk dalam pengajaran kita. Yang masuk dalam pengajaran kita adalah kerohanian. Nah, berarti apa di situ? Berarti meninggikan taraf, berarti taraf kerohanian. Nah, ini bentuk ataupun struktur taraf kerohanian yang perlu kita faham. Nah, bermula daripada awam. Nah, rohaniah pun ada awam. Bukan jasmaniah saja. Kan? Kalau jasmaniah orang awam bukan askar dia, bukan tentera, bukan polis, bukan pegawai kerajaan, bilang orang awam. Kan? Kalau pegawai kerajaan itu dia orang apa, alim kah? Kan? Okey. Jadi apabila kita sebut di sini, ada kalanya pula untuk meninggikan taraf, taraf kerohanian. Jadi meninggikan taraf di situ kerohanian. Orang itu meninggikan, ada kalanya pula untuk meninggikan taraf kerohanian orang itu, supaya dapat bersama orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian. Nah, kita sebut sudah jadi. Kan? Supaya apa? Supaya untuk apa? Dapat bersama. Nah, supaya kita nanti dapat bersama. Kedudukan. Bersama kedudukan itu. Kedudukan orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian. Orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian. Nah, orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian itu siapa? Orang gila. Ahlillah bilang Mizi. Betul tak? Semestinya ahlillah itu tahu bahawa urusan kerohanian. Mizi, kau ni alim saja. Sudah makam sudah alim ke kau? Boleh pulang sudah untuk menikah. Tapi mertuanya ada di sini. Aku pun pening bawa kau, Mizi. Mertua sini ada, mertua sana ada, mertua situ ada. Kau ni jangan mazhab Syiah ya, Mizi, ya. Okey. Supaya dapat bersama orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian, yang mengalami berbagai-bagai hal dan maqam. Yang mengalami berbagai-bagai hal dan maqam. Nah, itu boleh ajar sudah semua, kamu orang awal lagi boleh ajar, ya. Ini bilang apa? Hal rohani, kan? Ini silap. Ini hal rohaniah. Ini hal jasmaniah.
Kan? Ajar sudah semua orang kan? Nah, ini maqam. Ini maqamat. Nah, awal-awal lagi Walid ajar sudah. Boleh faham ke? Nah, maqam artinya menaik. Nah, yang jatuh ke bawah itu apa? Asfal. Ingat ke Jul? Kau jangan lupa Jul. Kau nanti jadi imam di sana Pitas itu. Kau jangan berebut dengan rantau. Rantau jadi imam tempat lain dia. Ha? Boleh faham ke? Nah, berdasarkan kepada makam yang Walid tunjukkan di sini, kamu orang belajar sudah semua itu. Jadi ada kalanya pula untuk meninggikan taraf. Meninggikan ai menaikkan. Nah, boleh begitu. Meninggikan ai menaikkan taraf orang itu supaya dapat bersama orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian. Jadi disebut orang yang mempunyai ilmu kerohanian di sini siapa? Nah, sudah tentu orang-orang yang berada di makam-makam kerohanian. Nah, tidak ada orang yang memahami ilmu kerohanian yang tidak berada di posisi ataupun makam kerohanian. Nah, paling rendah makamnya awam. Faham tak? Nah, jangan sampai kita makam apa pun tidak ada, Pak. Faham tak? Makil. Nah, Makil, kau makam apa? Aku bukan makam, Pak, asfal saja. Faham tak? Nah, kalau asfal itu mengikut siapa? Ikut iblis. Pertama ikut nafsu, kedua ikut iblis. Nah, ketiga syirik punya kerja. Orang-orang syirik, kan? Keempat mungkin dia jadi kafir saja, kan? Nah, begitu. Jelas kah? Nampak kah? Nah, jangan sampai tidak nampak aku sakit perut nih. Aku marah nanti. Ajar semua sudah nih. Okey. Jadi katanya yang mengalami ai melalui. Yang mengalami ai melalui. Nah, Allah mengangkat taraf kita melalui ini. Nah, tidak ada orang yang akan melonjak dari sini terus ke atas. Tidak ada. Dia mesti melalui ini prosesnya. Pertama awam. Nah, paling buruk maqamat. Paling buruk maqamatnya. Nah, yang perlu kita sedar di sini, Pak. Bukan paling buruk, paling rendah maksudnya. Adapun yang buruknya di sini. Nah, jangan kita berada di sini. Faham kah? Nah, makam kita di sini paling rendah. Nah, itu sebut tu yang mengalami berbagai-bagai hal dan makam. Hal berada di sini. Ini hal rohaniah, ini hal jasmaniah. Itu kan? Nah, ajar semua orang sudah. Mana kamu orang punya nota semua tu? Bungkus belacan sudah, Pak? Ha? Jangan buat bungkus belacan, Pak. Nah, tunjuk balik nota-nota kamu orang tu. Aduh. Ini nota penting ini. Paling penting. Ma, tengok nota kau, Mizi. Kenapa? Bungkus belacan sudah. Apa jadi? Nah, tidak tanya lama itu yang jadi, Pak. Mana nota kau, Bangkil? Ha? Jeruk belacan. Aduh, letih aku mengajar. Macam mana tu? Jadi kasih simpan dalam nota-nota yang bagus-bagus ya. Dah ajar sudah tu nota mesti ada sekurang-kurangnya 2. Kan? Satu nota cakar ayam dan satu yang kau transfer. Tersusun rapi. Nah, begitu. Ini maklumat-maklumat yang kamu orang akan belajar dari kitab mana pun nanti. Nah, jumpa apa maklumat-maklumat sebegini. Nah, sekarang kita jumpa lagi. Ada kalanya pula ujian itu ya. Ada kalanya ujian. Untuk meninggikan taraf. Meninggikan ai menaikkan. Taraf. Taraf. Terjemahan Melayunya kedudukan. Istilah Arabnya maqamat. Nah, itu. Orang itu. Nah, orang itu siapa? Mudah-mudahan kita. Jangan orang itu nampak orang lain.
orang itu supaya dapat bersama orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian, supaya kita berada seiring dengan orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian. Nah, siapa orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian itu? Yang mengalami berbagai-bagai hal dan maqam. Orang yang mempunyai ilmu kerohanian itu, mereka akan mengalami berbagai-bagai hal dan maqam. Mengalami ai melalui, menempuhi. Nah, itu. Nah, jadi mereka menempuh apa? Nah, mereka menempuh dari posisi ini. Dari posisi ini, kemudian meningkat di posisi awam. Nah, sudah tentu keadaan kerohaniannya lain kan? Nah, di posisi awam naik kepada posisi tawabin. Nah, keadaan kerohaniannya menjadi lain. Kemudian naik dan naik dan naik dan naik. Dan setiap satu posisi, nah, posisi itu makam kan? Nah, setiap satu posisi itu ada kelainannya tersendiri yang akan dirasakan oleh orang yang menempuhnya. Faham tak? Nah, begitu. Tidak sama. Beda kan? Nah, nanti sekarang kamu orang belajar. Belum jadi istri orang, belum jadi bini orang, belum jadi ibu orang. Nah, nanti kalau kamu orang jadi ibu orang lain kan? Betul tak? Boleh macam sekarang tak? Nah, itu tidak sama. Nah, itu kalau jasmaniahnya pun tidak sama, berarti rohaniahnya pun keadaannya tidak sama. Begitu kan? Nah, paham tak itu? Jadi orang yang berada di posisi awam lain keadaan rohaniahnya. Orang yang berada di posisi tawabin lain keadaan rohaniahnya. Begitulah seterusnya. Sampai kepada siddiqin. Nah, rohaniah itu berbeza. Jelaskah? Jadi macam mana kita mau merasai perbezaan-perbezaan itu? Nah, kau tempuh sendiri, kau tahu. Jelaskah? Kau yang makan belacan, kau tahu macam mana belacan? Kan? Nah, kalau kau tidak makan belacan, kami mau cerita belacan pada kau macam mana? Belacan rasanya begini, rasanya begitu, rasanya begini, kau tidak makan, Mbak. Kan? Kau mau rasa? Ya, buka mulut kau. Nah, paling seketul besar ni masuk. Pop. Nah, terus kau akan merasa belacan itu rupanya begini. Jelas kah? Okey. Yang mengalami melalui berbagai-bagai hal dan maqam. Nah, kita belajar sudah ya. Maqam, nah itu maqam. Yang menaik ke atas itu maqam. Yang jatuh ke bawah itu asfal. Kemudian, dia bilang apa? Berbagai-bagai hal. Nah, hal pun kita belajar sudah. Hal rohaniah. Ada berapa hal rohaniah? Aku mau tanya, Mimi, kau jawab. Kau tidak boleh kurotan kau, Mimi. Marah nih ya. Apa? Bagus, Mbak Mimi. Tidak jadi kumorotan kau. Letak balik. Fas kau. Kau bilang hal jasmania. Salah, Pak. Salah tu. Siapa yang membetulkan? Walid belum betulkan lagi. Nah, kau ulang. Betul katul. Kau pun salah juga, apa? Mana betul? Kau tunjuk bukti kau. Mana? Tunjuk, Pak. Nah, mana bukti kau? Fas. Nah, okey, Pak. Orang ini ada nota bagus, Pak. Ha? Kamu orang ada nota ke, Mizi? Okey. Mana Anjung? Nah, Anjung kau cerita hal jasmani. Hal jasmani anak kau cerita sekarang.
Esok mau jawab. Aku tanya sekarang ini. Nah, kau sebutkan apa itu hal jasmaniah? Ha? Senggugut. Allah, ya Allah, hal jasmaniah bilang senggugut. Jadi dia yang bilang, bah, salah dia kan? Nah, kau pukul dia, bah. Nah, sekarang kasih tahu hal jasmaniah. Kau ingatkah kau baca dari buku? Dari nota kah? Bukan kau hafal? Okey. Bagus, Pak. Okey. Nah, jadi ada kalanya, itu yang penting ya, ada kalanya pula untuk meninggikan taraf. Nah, berarti Allah mau meninggikan taraf. Taraf itu terjemahannya adalah kedudukan. Kedudukan itu dalam bahasa Arab bilang maqam. Sama saja kan? Nah, okey. Supaya dapat bersama orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian, supaya kita dapat bersama orang yang ada ilmu kerohanian, orang yang mempunyai ilmu kerohanian atau orang yang sedang berada di garis kerohanian. Nah, orang-orang itu yang kita bilang tadi. Nah, kalau kita bukan awam, nah kita posisi kita di sini mungkin. Nah, posisi kita di sini. Kita dapat bersama dengan orang yang rohaniahnya berkembang. Nah, mungkin kita dapat campur orang awam yang rohaniahnya berkembang. Atau mungkin kita dapat campur orang yang tawabin. Atau mungkin kita dapat campur muhafizin, muqarrabin. Atau mungkin siddiqin. Nah, campur anbiya tidak ada ya. Jangan ada yang dakwah begitu. Sesat kamu orang. Bakil kau jangan dakwah campur anbiya apa. Okey. Okey. Mereka ini, katanya, mereka ini telah mengembara di padang bencana. Mereka ini ya, isim isyarahnya ini. Siapa ini? Orang yang melalui ujian. Nah, itu. Kan? Mereka ini ai orang yang telah melalui ujian. Dhabit itu, nanti kamu orang keliru. Mereka ini ai orang yang telah melalui ujian. Orang yang melalui ujian telah mengembara di padang bencana dan kesusahan. Telah mengembara, nah itu istilahnya ya. Telah mengembara ai melalui. Melalui. Di padang itu merujuk kepada luasnya, besarnya bencana dan kesusahan. Mereka ini, apa dhabit kamu orang? Mereka ini. Ha? Mereka ini telah mengembara di padang bencana dan kesusahan. Padang bencana dan kesusahan. Padang itu merujuk kepada keluasannya. Luasnya rohaniah mereka mengembara dan melihat yang namanya bencana dan kesusahan. Nah, itu. Dengan menunggang kenderaan kasih sayang Allah. Dalam arti kata yang lain, Allah membawa mereka mengembara di padang bencana dan kesusahan. Ini sastranya kan susah mau. Boleh faham tak? Nah, Allah menguji. Nah, kita bercakap tentang ujian kan? Nah, Allah menguji mereka dan mereka dapat melalui ujian itu dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Dan ditiup dengan angin bayu penglihatannya. Ini Walid rasa bukan terjemahan ini. Terjemahannya, ini terjemahannya. Teks Arabnya bukan begini, Pak. Cuma diterjemahkan begini. Dan ditiup dengan angin bayu penglihatannya yang lemah lembut. Dengan maksud Allah Subhanahu wa taala menunggang kenderaan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dan ditiup dengan angin bayu, berarti dengan kelembutan. Itu Pak. Kalau dalam teks Arabnya
dengan rahim Allah Subhanahu wa taala, terjemahannya itu. Dengan kerahiman Allah Subhanahu wa taala. Titik di situ. Dan ditiup dengan angin bayu titik di situ, angin bayu titik, supaya kamu orang tidak keliru. Nah, maksudnya apa? Maksudnya ialah mereka melalui ujian itu dengan penuh kasih sayang tadi. Nah, itu. Penglihatannya yang lemah lembut terhadap pergerakan, penglihatannya pandangan. Penglihatan jangan kita lihat mata di situ ya. Penglihatannya pandangan yang lemah lembut terhadap pergerakan dan sikap mereka. Nah, pandangannya ai orang yang diuji. Pandangannya ai orang yang diuji ya. Yang lemah lembut terhadap pergerakan dan sikap mereka, kerana ujian itu bukan hendak mencampakkan mereka ke neraka, tetapi sebaliknya. Itu kan? Jadi penglihatannya pandangan yang lemah lembut terhadap pergerakan dan sikap. Pergerakan aktiviti. Nah, dhabit begitu senang, Pak. Kita kan ada aktiviti. Ada aktiviti solat, ada aktiviti makan, ada aktiviti plaster dinding. Macam-macam aktiviti. Ada aktiviti tanam jagung. Nah, tumbuh sudah jagung orang Nah, kalau dia tinggi sejengkal, kena tarik tanah ke batangnya tu kan. Macam tu. Lemah lembut terhadap pergerakan aktiviti dan sikap mereka. Sikap pun lemah lembut juga. Ini siapa ini? Orang yang mana ya? Orang mereka ini. Yang mengembara di padang bencana dan kesusahan dengan menunggang kenderaan kasih sayang Allah. Nah, orang itu. Nah, boleh ikut teks saja. Jadi maksudnya apa? Maksudnya orang-orang yang rohaniahnya, yang makam itu tadi. Kita bilang sudah kan? Orang-orang yang makamnya meningkat. Dari awam kepada tawabin. Daripada tawabin kepada mu'afizin. Daripada mu'afizin kepada muqarrabin. Menaik saja makamnya. Makam rohaniahnya. Nah, dia seperti mengembara di padang bencana. Sama saja. Kan? Orang-orang yang tidak mempedulikan kerohanian pun sama saja di padang bencana. Melalui kepayahan, kalau banjir dia pun sama saja kan. Nah, cuma berbeza dengan orang-orang kerohanian. Nah, orang-orang kerohanian mereka melihat ujian itu sebagai kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu perbezaannya. Sedangkan orang-orang bukan kerohanian melihat ujian Allah Subhanahu wa taala itu dengan berbagai-bagai bentuk. Ada melihat sebagai bala, ada melihat sebagai kejahatan orang dan sebagainya kan. Faham tak? Menyebabkan mereka tidak kembali kepada Allah. Adapun orang-orang kerohanian sentiasa kembali kepada Allah. Gitu kan? Nah, itu bezanya. Nah, dia berdepan dengan ujian, dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ampunkanlah dosaku. Mungkin ujian ini kerana dosaku mungkin. Gitu kan? Nah, berbanding orang-orang yang bukan kerohanian. Sakit gigi saja celaka. Semua dia maki. Kan? Sakit gigi. Faham tak? Nah, itu belum cerita lain. Boyfriend tinggal. Lagi teruk. Kan? Macam-macam. Yang lelakinya, aweknya lari. Pun teruk juga. Kan? Pusing-pusing-pusing, anjung yang bawa lari aweknya. Lagi teruk. Jadi, Masya Allah. Kan? Jadi boleh faham ke kamu orang ni Walid ni dalam keadaan tak berapa selesa perut ni. Cakap juga apa? Okey.
Penglihatannya, pandangannya yang lemah lembut terhadap pergerakan, aktiviti dan sikap mereka. Sikap mereka, ini orang-orang yang melalui ujian ya. Nah, orang-orang yang melalui ujian itu siapa? Kita. Semua orang. Betul kan? Mana ni hari kerja? Kerja. Nah, mana ni hari ini pun melalui ujian juga. Ujian kerjanya. Betul kan? Nah, tidak ada siapa yang tidak melalui ujian. Walid tadi pun melalui ujian juga dengan si Mizi. Nasib baik Mizi datang tolong. Jul lari pulang sudah. Rantau lena sudah. Walid tengah deal dengan makhluk gaib, tiba-tiba Mizi datang. Stop. Tidak, Mizi datang siap sudah. Tu okey. Yang lain-lain hilang sudah. Jadi bila Mizi datang, Walid kena buat kerja macam orang. Sakit pinggangku. Tunduk bangun, tunduk bangun, tunduk bangun, itu yang ku krem perut tadi. Tahu tak? Kalau Mizi tidak datang tadi, aku mau buat kerja tidak serupa orang. Serupa apa? Jangan kau tanya. Okey. Jadi katanya, penglihatan pandangan yang lemah lembut terhadap pergerakan aktiviti dan sikap. Sikap itu apa ya? Sikap itu termasuk kepribadian kan? Semua orang belajar sudah. Waduh. Ku tanya saja pening-pening kamu orang ni. Okey. Dan sikap mereka kerana ujian itu, kerana ujian itu bukan hendak mencampakkan mereka ke neraka, tetapi sebaliknya. Orang-orang kerohanian dia faham ini. Faham tak? Orang-orang kerohanian mereka akan faham bahawa apa yang berlaku kepada mereka, suka atau duka, adalah ujian. Dan ujian itu bukan bertujuan mencampakkan mereka ke neraka. Ujian itu bertujuan, beberapa tujuan. Antaranya adalah mengangkat kedudukan kita, mengangkat makam kita. Bilang makam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu pandangan orang-orang kerohanian, penglihatan orang-orang kerohanian. Bilangnya penglihatan di sana. Pandangan tadi ku sebut sudah kan? Pandangan. Penglihatannya, pandangannya. Itu pandangan orang-orang kerohanian. Tidak sama dengan orang-orang yang awam, yang ghair, yang bukan kerohanian. Kan? Orang-orang yang tidak terlibat dengan, tidak faham kerohanian, pandangannya awam, bukan awam kerohanian, awam ilmu mungkin kan? Karena awam itu pun ada beberapa keadaan. Awam ilmu mungkin. Jelas tak? Jadi ketika itu timbul rasa tidak puas hati dan sebagainya kepada Allah Subhanahu wa taala, sama ada sedar ataupun tidak sedar. Begitu kan? Faham tak? Berarti apa yang sedang kita sebutkan di sini berarti antara ujian Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya dalam konteks kerohaniannya adalah untuk meninggikan kerohanian itu. Ya kan? Sebab itu dia bilang penglihatannya, pandangan yang lemah lembut terhadap pergerakan dan sikap mereka kerana ujian itu bukan hendak mencampakkan mereka ke neraka, tetapi sebaliknya. Mereka akan berpandangan begitu. Bahawa ujian ini akan menaikkan, bukan mencampakkan mereka ke neraka, atau bukan menyusahkan mereka dan sebagainya. Sebaliknya mau mengangkat kedudukan mereka. Ini kita bilang makam. Jadi angkat dari sini naik ke sini. Dari sini naik ke sini. Dari sini naik ke sini. Jadi kau mau naik ini siapa yang angkat? Allah Subhanahu wa taala. Kau tidak boleh angkat sendiri. Kalau kau angkat sendiri, kau jatuh saja. Kau duduk di sini pun kau jatuh di bawah ini. Faham tak? Mula-mula bangkil angkat. Kemudian dia jatuh ikut nafsu. Lepas dia jatuh ikut nafsu, dia ikut iblis. Lepas dia ikut iblis, dia apa? Dia mula syirik Selepas dia syirik, dia mula mau jadi kafir di sana. Faham tak? Itu jika kita angkat kita. Mana kita boleh angkat kita? Allah Subhanahu wa taala yang mengangkatnya. Jelas ke?
Itu kita baca, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair. Di tangan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mengangkatnya. Faham tak? Nah, kita boleh angkat apa? Angkat mata pun tidak boleh, tahu tak? Angkat mata, tahu tak angkat mata? Nah, cuba kau angkat mata. Itu kau kejit-kejit. Kau kejit-kejit padaku buat apa? Jadi aku suruh angkat mata. Angkat mata pun tidak boleh, wah. Faham tak? Melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jelas ke? Okey. Berarti orang-orang kerohanian, nah itu ya, kita kait dengan hal tadi ya. Orang-orang kerohanian sangat sedar apapun yang diuji, apapun ujian yang berlaku, ya, apapun ujian yang berlaku, berarti Allah Subhanahu wa taala sedang mengangkat mereka. Nah itu. Mesej itu penting. Jelas kah? Siapa orang-orang kerohanian? Orang-orang kerohanian adalah orang-orang yang sedar diri. Wah. Jelas kah? Nah, Walid pertama kali tanya kamu orang, bah. Siapa orang kerohanian? Orang kerohanian adalah orang yang sedar diri. Itu saja bah jawapannya, tidak perlu kau panjang-panjang. Orang kerohanian adalah orang yang serbannya panjang sampai ke tumitnya, itu bohong semua. Jelas kah? Nah, orang kerohanian adalah orang yang sedar diri. Jelas kah? Nah, sedar diri itu bukan maksud dia pengsan. Nah, dia pengsan kemudian dia sedar diri. Bukan itu maksudnya. Sedar diri adalah orang yang menyadari siapa dirinya dan siapa Tuhannya. Begitu kan? Jangan sampai tidak sedar diri. Oh, dia tidak sedar diri berarti dia pengsan sudah. Kita bukan bercerita tentang itu. Kita bercakap tentang kerohanian. Jelaskah? Sama-sama. Sekejap. Boleh ulang ayatnya. Penglihatan ai pandangan yang lemah lembut terhadap pergerakan dan sikap. Pergerakan ai aktiviti ya. Dan sikap mereka kerana ujian itu bukan hendak mencampakkan mereka ke neraka, tetapi sebaliknya dengan ujian koma ya. Tetapi sebaliknya dengan ujian koma, Allah menguji mereka untuk memilih mereka dan meneguhkan keimanan mereka dan membersihkan mereka agar terbeza iman dengan kufur. Nah, orang-orang kerohanian dia menyedari ini. Faham tak? Nah, sebab itu Walid bilang sedar diri. Orang-orang kerohanian adalah orang-orang yang sedar diri. Itu Walid bilang tadi sudah kan? Nah, orang yang sedar diri akan menyadari hal ini. Berbanding dengan orang-orang bukan kerohanian. Orang-orang yang tidak melihat kepada kerohanian. Orang-orang yang tidak mementingkan kerohanian. Orang-orang yang tidak ambil tahu tentang kerohanian. Nah, mereka tidak melihat ini. Sedangkan orang-orang kerohanian, mereka sedar ini. Mereka melihat ini dan mereka sangat berhati-hati tentang ini. Paham tak? Nah, jadi katanya apa? Dengan ujian koma. Nah, cara bacanya begitu. Dengan ujian Allah menguji mereka. Jadi dengan ujian itu Allah menguji mereka. Kenapa Allah menguji mereka? Untuk memilih mereka. Untuk memilih. Nah, sebab itu ada orang bertanya, apa kerja Allah SWT? Antara kerja Allah SWT adalah memilih. Memilih. Siapa yang bagus, siapa yang tidak bagus, siapa yang wajar, siapa yang tidak wajar, gitu kan? Nah, itu di antara kerja Allah SWT. Dengan ujian, koma,
Allah menguji mereka untuk memilih mereka. Nah, Allah uji untuk Allah pilih. Nah, kita perlu faham begitu. Jika Allah SWT tidak mau pilih, nah Allah SWT tidak menguji manusia. Betul kan? Untuk apa? Nah, jadi kalau kita kait Allah mau pilih untuk apa? Untuk diangkat kerohaniannya. Untuk diangkat makam kerohaniannya. Nah itu. Faham tak? Nah, diangkat makam kerohaniannya daripada awam kepada tawabin. Nah, di sana Allah menguji kita. Daripada tawabin kepada muhafizin, Allah menguji kita. Muhafizin kepada muqarrabin, Allah menguji kita. Muqarrabin kepada salihin, Allah menguji kita. Begitu seterusnya. Sampai kepada siddiqin. Jelaskah? Nah, begitu. Sekalipun kau berada di posisi awam itu sampai mati, Pak, kau tetap melalui ujian. Nah, ujian ini bertujuan mengangkat rohaniah kita. Faham tak? Nah, begitu. Nah, jika tidak kau terus-terus salahkan Allah Subhanahu wa taala. Berarti terus-terus kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Nah, orang-orang yang menyalahkan Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya kerohanian mereka terlalu rendah. Mungkin tidak berkembang sejajar dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Faham kah? Begitu. Okey. Dan meneguhkan keimanan mereka. Nah, selanjutnya ujian Allah Subhanahu wa taala itu tadi mengangkat rohaniah kita, meninggikan rohaniah kita. Sebut sudah, dan meneguhkan keimanan mereka. Nah, ujian itu juga bertujuan untuk meneguhkan keimanan. Kerana apa? Kerana rohaniah itu terkait langsung dengan keimanan. Jelaskah? Kerana rohaniah kita terkait langsung dengan keimanan. Faham, Bidus? Bahkan keimanan itu adalah perkara rohaniah. Langsung. Jelaskah? Dan membersihkan mereka. Membersihkan air. Kalau kita sebut menyucikan itu agak ekstrim ya. Jadi kita pakai saja perkataan membersih. Dan membersihkan mereka. Membersihkan dari apa? Membersihkan dari kotoran-kotoran. Nah, ada berapa kotoran? Ada berapa kotoran rohaniah? 3 apa, Mizi? Bos, syakwa sangka, buruk sangka, syirik itu sama saja, Pak. 3 betul sudah. Tapi Mizi keliru maklumat. Nah, siapa mau jawab ni? Siapa betul ku kasih jadi menantu? Ha? Tidak mau jadi menantu? Tidak mau jadi menantu, jangan jawab, Pak. Apa? Mimi kau, Mimi. Kau jangan terkejut, waduh. Nanti pengsan kau situ. Apa? Tidak tahu? Aduh, kau ni. Bangkil, Pak. Kutanya tadi. Apa yang kutanya tadi? Kau ni. Kau datang buruk sangka punya cerita pula dah. Sila, apa sila? Apa? Kau tunjuk dia kan? Dia yang jawab, kau jawab. Coba betul. Jawab, waduh. Kau mau menikah sudah? Jawab, kalau aku yang jadi kadinya, aku tidak kasih kau menikah. Jangan kau menikah pula ni. Itu pun tidak tahu. Anjung mau jawab. Silakan Anjung. Anjung, cepat.
Ha? Apa? Nyong buat macam ni saja, bukan dia mau jawab. Kau Lina. Kau Farah Izzati. Kau Jesse. Nah, Jesse ku pun tidak tahu jawab lah. Kau jawab itu betul sudah, tapi kau terkeliru istilahnya. Tapi tak betul juga. Okey, ajar sudah semua orang. Aduh. Lagi satu apa? Lagi satu apa? Jadi salah, bah. Salah satu salah semuanya dalam satu komponen, mana salah satu betul semua kau ni. Jangan tidak ingat. Waduh, kamu orang ni. Ku mau kasih minum air dalam kolah itu kah? Kasih ingat, bah. Okey. Dan meneguhkan keimanan mereka dan membersihkan mereka, membersihkan di situ tadi kan, dan membersihkan mereka dari syirik, nifak dan fasik. Nah itu semua penyakit rohania, ya kan? Penyakit rohania. Sebab itu orang yang syirik pun dia tidak sedar dia syirik lagi. Orang yang fasik pun tidak sedar dia fasik. Orang yang nifak pun dia tidak sedar dia nifak. Kenapa? Nah, jawapannya kerana itu adalah bagian daripada penyakit rohania. Faham tak? Nah, Allah mau bersihkan kita dari itu. Selama mana ada penyakit yang namanya syirik, Allah Subhanahu wa taala tidak menerima kita. Betul kan ini kan? Innallaha la yaghfiru man yushraka bihi. Innallaha la yaghfiru man yushraka bihi. Allah tidak mengampunkan dosa orang yang syirik kepadanya. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Tetapi Allah mengampunkan dosa selain daripada itu. Nah, faham tak? Sebab itu Allah mau membersihkan kita daripada hal itu. Nah, yang kedua nifak. Tidak kurang juga apa nifak itu. Allah mau membersihkan kita daripada nifak. Jelas kah? Faham kah? Nifak itu apa? Nifak itu talam dua muka. Nah, itu bahasa mudah kasih kamu orang kan. Nifak itu berpura-pura. Nah, kita takut bahwa semua hal ini ada pada kita. Faham tak? Kita bimbang. Nah, kerana kita jahil, kerana kita tidak tahu, nah mungkin kita berada di posisi nifak. Kita saja yang tidak sedar. Ya kan? Nah, mohon keampunan Allah Subhanahu wa taala jika kita tidak tahu. Nah, sekarang kita belajar mau tahu. Nah, nifak itu antaranya berpura-pura. Itu bilang talam dua muka tadi. Salah pun dia pro, betul pun dia pro. Nah, itu nifak. Bilang talam dua muka tadi itu kan. Salah pun dia pro, pro. Betul pun dia pro juga, ya kan? Faham tak? Contoh mudah itu kau faham tak, Faz? Faham tak? Nah, menyalahi Allah pun dia suka. Yang betul dengan Allah pun dia suka. Nah, ini sifat nifak. Yang kemudian diperjelaskan oleh para ulama kita dalam bentuk sifatnya, karakternya adalah kepura-puraan. Dengan pura-pura, berpura-pura saja. Nah, orang berpura-pura ini dia boleh campur aduk dalam hidupnya. Dia boleh campur aduk iman dengan kufur. Sedangkan mukmin, orang yang beriman itu, nah dia tidak boleh campur aduk iman dengan kufur. Iman adalah iman, kufur adalah kufur. Iman perlu dipegang, kufur perlu ditolak. Nah begitu kan? Nah, dia boleh campur aduk saja. Jadi dia boleh campur aduk, nombor rekor pun dia main, solat pun dia solat. Faham tak? Jadi nanti penjelasannya nanti dalam bab-babnya. Okey, boleh cerita saja. Nah, itu mereka dan membersihkan mereka. Jadi, ujian Allah Subhanahu wa taala itu antara lain bertujuan membersihkan mereka. Siapa mereka?
Mereka di situ siapa? Nah, orang-orang kerohanian ya. Orang-orang yang melihat kerohanian, mementingkan rohania. Nah, jangan kita sampai tidak pentingkan rohania. Kan? Kerja betul bekerja. Tapi rohania perlu dipelajari. Gitu kan? Jangan sampai kita duit banyak tapi miskin rohania. Rohani kita miskin. Nah, itu. Ada hadis tentang itu. Kan? Okey. Agar katanya, semua yang kita sebutkan tadi ya, semua yang kita sebutkan tadi, agar ai supaya terbeza agar ai supaya terbeza iman dengan kufur, antara ya, terbeza ai antara iman dengan kufur. Nah, maksudnya apa? Maksudnya kita tahu beza iman dengan kufur. Jangan sampai kita tidak tahu membezakan iman apa, kufur apa. Ini yang terjadi kepada orang sekarang. Berada dalam keadaan kekufuran sudah, tapi dia merasa iman saja. Nah, ini yang kita takut, Jul. Faham tak? Bahkan jauh lebih dari itu, murtad sudah mungkin. Tapi rasa dia bagus saja. Rasa dia betul saja. Allah na'udzubillah min dzalik. Nah, kita takut ini kan. Faham tak? Sebab Allah sebut dia dalam Quran jelas. Wa may yartadid minkum an dinihi. Sesiapa yang putus daripada agamanya. Nah, putus dari agama itu ada beberapa sebab. Antaranya adalah syirik. Yang keduanya murtad. Kan? Dan sebagainya. Ada beberapa sebab lagi. Nah, sesiapa yang putus daripada agamanya, yartadid minkum an dinihi fayamut, maka sampai kepada mati, wahuwa kafir, maka dia mati kafir. Faulaika habitat amaluhum fid dunya wal akhirah. Dan ke atas mereka binasalah sekalian amal mereka di dunia dan di akhirat. Faulaika habitat amaluhum fid dunya wal akhirah. Wa ulaika ashabun nar, dan mereka akan menjadi isi neraka, hum fiha khalidun, dan mereka akan kekal di dalam neraka. Nah, sekalipun dia salat di dunia ini. Faham tak? Sekalipun dia buat ibadah di dunia ini. Nah, jadi bahaya, Pak. Jadi kita takut hal sebegitu. Faham tak? Nah, sebab itu kita disuruh mengaji, suruh belajar. Jangan kau rasa pandai, jangan kita rasa kita tahu. Nah, sesuatu yang kita tidak tahu, kita belajar, Pak. Antaranya, macam mana boleh jadi murtad? Macam mana boleh jadi syirik? Macam mana boleh jadi munafik? Macam mana boleh jadi fasik? Nah, ini hal-hal yang perlu dipelajari. Jelas kah? Jangan kita sombong dengan Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita jadi murtad, kita sendiri tidak tahu. Kita jadi fasik, kita sendiri tidak tahu. Kan? Kita jadi munafik pun kita sendiri tidak tahu. Nah, penting. Nah, jadi kita balik kepada hal Allah akan menguji kita, khususnya orang-orang rohaniah, agar terbeza iman dengan kufur, supaya kita nantinya dapat membezakan iman dengan kufur. Ini penting. Kerana situasi ya, keadaan manusia sampai satu masa iman dengan kufur itu seperti tidak ada beza. Betul kan? Sedangkan pada sisi Allah Subhanahu wa taala iman dan kufur itu sangat berbeza. Sangat berbeza. Sama ada dari sudut pemikirannya, dari sudut perasaannya, maupun dari sudut tingkah lakunya. Jelas tak? Tiga sudut kita pandang, tiga sudut pandangan kita. Dari sudut akal, nah berbeza apa iman. Dari sudut hati, berbeza apa iman. Dari sudut tingkah laku, berbeza apa iman dengan kufur. Tidak sama kan? Jelaskah? Tapi dalam banyak keadaan, nah kalau kita bercakap masyarakat kita hari ini sama saja. Yang beriman, yang bilang dia beriman itu malam-malam karaoke saja kerja dia. Kan? Esok siang dia pergi menurun nombor rekod. Nang buti nang kui buti kui, nang buti nang kui buti kui. Dia dapat nombor mimpi, dia pergi tulis nombor rekod. Bilang ini sebahagian daripada usaha ikhtiar. Jangan main di Sabah banyak benda-benda macam ini. Tahu aku, kan? Kedai runcit kecil-kecil pun jual nombor, bah.
Betul ke Jul? Aku tahu, aku perhati saja. Sekali aku datang dengan kopiah labai itu, dia orang diam saja. Tapi aku dengar sudah ada orang sedang deal nombor, mau tulis nombor. Itu kedai kampung saja. Nah, jadi berarti kedai kecil-kecil dalam kampung pun semua jual nombor ekor. Allah. Okey. Agar terbeza iman dengan kufur. Nah, mudah-mudahan dengan ujian Allah Subhanahu wa taala tersebut bagi orang-orang rohani, orang-orang kerohanian, nah dia nanti akan memahami perbezaan iman dengan kufur. Bukan berdasarkan kepada maklumat semata, tetapi dia melihat sendiri perbezaannya. Tauhid dengan syirik. Tauhid dan syirik. Nah, nanti dia akan faham perbezaan antara tauhid dan syirik. Faham ke? Faham ke? Nah, sekarang mana orang faham lagi, bah? Kau keluar di pekan sana, kau tanya saja. Yang jual ikan kah? Yang jual kuih kah? Tauhid itu apa? Syirik itu apa? Belum tentu dia tahu menjawabnya. Nah, jangan ada di antara murid Walid yang tidak tahu menjawab tauhid itu apa, syirik itu apa. Jelaskah? Nah, tapi bukan malam ini aku mau cerita. Mau sebut saja. Okey? Jadi, agar terbeza iman dengan kufur, tauhid dan syirik, tauhid dengan syirik. Jadi ada perbezaannya dari sudut pemikiran, dari sudut perasaan, dari sudut tingkah laku. Nah, ada perbezaannya. Tauhid dengan syirik. Bukan sama. Walaupun manusia kita lihat sekarang kelihatan sama saja, tauhid dengan syirik itu macam sama saja. Kan? Dalam syirik itu bilang ada tauhid, dalam tauhid itu bilang ada syirik. Mana ada begitu? Jadi kita belajar sudah secara dalil, secara istidlal bahwa syirik itu membatalkan tauhid. Dan tauhid membatalkan syirik. Tidak mungkin berhimpun keduanya. Betul kan? Nah, itu. Okey. Dan sebagai ganjarannya, kemudian kata musannif, dan sebagai ganjarannya orang itu diberi ilmu. Sebagai ganjarannya, ganjaran ai kelebihan. Ganjaran ai kelebihan. Dan sebagai ganjarannya ai kelebihannya, orang itu siapa? Isim isyarah, orang itu adalah ahli orang kerohanian. Orang itu orang kerohanian diberi ilmu. Nah, Allah Subhanahu wa taala mencampakkan kepadanya ilmu, memberikan kepadanya ilmu. Pertama, yang kedua rahsia, sir. Yang kita bilang sir, rahsia. Ilmu satu hal, rahsia satu hal. Betulkah ada rahsia? Ini golongan-golongan Wahabi bilang karut bah ini. Bilang Allah SWT zahir semua sudah. Liyuzhirahu ala dini kulli bilangnya. Kan? Jadi Allah telah menzahirkan keseluruhannya. Jadi rahsia-rahsia ini bid'ah, merapu, bohong. Nah, betul bahwa Allah menzahirkan keseluruhannya. Tapi kau sendiri paham keseluruhannya kah? Nah, jika tidak, yang tidak itu menjadi rahsia kan? Melainkan kau menemuinya. Betul kah? Nah, begitu bah fahaman kita. Okey. Jadi, dan sebagai ganjarannya orang itu diberi ilmu. Satu, Allah menganugerahkan kepada kita ilmu pengetahuan. Nah, sekarang kita faham, sedikit sebanyak kita faham tentang kerohanian. Berbanding orang lain yang tidak belajar. Betul kan? Nah, kemudian rahsia pada hakikatnya tidak ada rahsia betul, Pak. Pada hakikatnya tidak ada rahsia, cuma belum terbuka, begitu kan? Pada diri kita sendiri ada rahsia, belajar sudah itu. Sir alami dan sir nafsi. Nah, itu bahagian daripada rohaniah kita kan? Roh, akal, hati, sir alami, sir nafsi, nafsu dan sukma. Belajar sudah? Nah, pada diri kita sendiri itu ada rahsianya. Sir alami namanya dan sir nafsi namanya. Nah, itu pun kita belum kenal habis. Belum terbuka kan? Itu bilang rahsia. Dan nur bilangnya. Bukan nur ya. Bukan nur.
Nanti kau bilang nur pula. Allah kasih nur. Allah kasih nur. Nur apa? Nah, Allah bilang dalam Quran begitu. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minan nur ila zulumat. Allah lah yang maha agung, yang mengeluarkan kita daripada kegelapan minaz zulumati ila nur. Silap baca apa? Mengeluarkan kita daripada kegelapan kepada cahaya. Nah, nur itu bilang cahaya. Cahaya ada dua terjemahan, ada dua tafsiran. Satu cahaya bilang ilmu, tetapi nur di sini adalah ma'rifah. Jadi, dan sebagai ganjarannya orang itu diberi ilmu, rahsia dan nur, ai ma'rifah. Nah, hasil daripada ujian Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang rohaniah, orang-orang kerohanian, nah dia dapat ilmu, dia dapat mengetahui rahsia-rahsia yang bilang sir alami, sir nafsi, dan dia mendapat nur. Nah, nur itu adalah ma'rifah. Jelas kah? Faham kah? Nah, mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada kita. Kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bishawabihi atau kama qala. Ada soalan kah? Aduh. Panggil. Jangan kau bawa keluar itu. Itu kau tanya masa kitab itu. Faham tak? Nah, kau mau bawa keluar itu, mau tanya sekarang. Esok bah itu. Kau suka tenggala batas bah. Jangan suka tenggala batas. Orang tanah mubi sudah batas itu. Nanti orang marah bah. Nah, apa soalanmu, Mangkil? Hah? Makan kepala ayam. Mau bakar ayam. Kau mau bakar ayam? Hah? Kau mau curi ayam orang enggak? Jangan curi bangkil ayam kita banyak bah di sini. Kau jangan curi bah, kau ambil saja. Kau mau makan berapa ekor? Jangan bangkil, jangan. Setiap yang haram itu akan menumbuhkan daging, bangkil. Nanti kita tidak lepas api neraka, bangkil. Ha? Jadi kalau kau rasa mau makan, kau jangan ambil orang punya. Kau ambil kita punya itu banyak. Okey? Kau tangkap yang jantan-jantan itu. Bapak Walid tidak berkesempatan mau tangkap. Tangkap jantan-jantan itu kita buat sup. Okey, ada soalan lain. Bangkil tanya soalan, boleh kamu tangkap ayam? Kamu tanya apa tu? Sila kamu tanya apa? Kamu orang ni sampai tiada soalan mah. Kamu orang yang mengajar, boleh tanya. Boleh kah? Mimi kamu tanya apa? Kau pun tiada juga. Kenapa haiwan? Kenapa haiwan diberi ujian walaupun tiada akal? Nah, Walid pun tidak tahu bah. Allah saja yang maha tahu. Kan? Jadi Allah menguji haiwan. Macam mana Allah menguji haiwan? Walid pun tidak tahu. Yang Walid pasti Allah menguji kita dengan haiwan. Nah, itu jelas sudah. Kan? Allah sebut bah di dalam Quran. Allah menguji kita dengan ular. Kan? Jadi sebab itu kau jangan jalan dalam gelap tidak pakai kasut, mangkil. Pakai boot, tahu tak? Okey, ada soalan lain tiada? Okey, tiada, kita berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق
وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.